Yn y blynyddoedd diweddar, mae costau tanwydd wedi cynyddu, a mae llawer o bobl yn ei chael'n anodd i fforddio cadw eu cartrefi yn gynnes. Mae'n gwythio pobl i ddyled sy'n anodd eu reoli. Mae nifer o wahanol gynlluniau ar gael i helpu gyda'r costau hyn, a hefyd cyngor ar ddyled. Mae'r didalen hon yn amlinellu'r cynlluniau cymorth gwahanol y gallwch chi fwy'n gymwys ar eu cyfer, fel y warrant pris yni, y cynllun gostyngiad cartrefi cynnes, taliad tanwydd y gaeaf. Efallai byddwch hefyd yn gallu cael mynediad at gymorth pellach, os ydych yn gymwys ar gyfer y gofrestrwyr gwasanaethau blaenoriaeth, sy'n wasanaeth cymorth am ddim i roi help ychwanegol i bobl mewn sefyllfaoedd bregus. Os ydych yn profi problemau tai, gall cynghorwyr Shelter Cymru hefyd eich helpu i gael hyd i gyngor arbenigol, annibynnol a chyfrinachol ar ddyledion, bydd daliadau lles a chynyddu incwm ledled Cymru. Gall hyn olygu bod y cynghorydd yn darparu'r cyngor ei hun neu eich cyfeirion fewnol neu allanol a darparu'r partner i Shelter Cymru. Am fwy o wybodaeth, cysylltwch â'n llinell gyngor ar dim 8495 495. Mae Shelter Cymru yn credu bod pawb yn heiddi'r hawl i gartref cynnes diogel. Gall newidiadau bach wneud gwahaniaethau enfawr wrth leihau eich costau tanwydd. Ewch i'n gwefan am ragor o wybodaeth a chyngor a allai eich helpu.